Sakantikon rimchaksoa changsatai angni gitalgipa vlog video-na. Video-ko namnike ong·ode like aro subscribe ka·e donatbabo ripengrang. Da·alde chinga jengjalchi re·angenga. Da·o Turaona sokbaengjok, na·simang video-ko joljol niangbo. Ian jengjal jongdike ong·a, chinga da·o Rangsebona re·angenga. Ian Rangsegri ong·a, chinga da·o nokchi re·angpilengjok. Video-de ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela, bye.